Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy impakita kada kayo ababaan itinapasnek a panagtrabaho, masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus, nagasat ti mangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Kumusta din, Syo? Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak din, Syo. Uun manong. Kasta. Masapol mo kan iti allowance mo ita. Ibagam lang tay kang ka. Kasta nga rod manong. Adda ngamin babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Tay kang ka. Agyamanak manong. Ala, say-sayatem ti panagadal mo Tapno makaturpos ka din, Syo. Uun manong. Asino mananday ti abisitam manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam ditoy? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka, saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka, siyak tinagbolontaryo apagadalik ni Densyo. Takayat ko atulungan. Anya? Sa nga pulo da nga kakabsat. Kat iso ti kalaingan kadakwada. Awan mat ti mabalindag iti dadakkel na, tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon Nagboluntaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti padak a tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Agpaadal kakit din, iti di mo kapkapin ano? Manong, numakalpasak iti panagadal ko iti sekundarya, sumardengak pailang agadal. Ne, apay nga Densyo? Agsapulak iti trabaho mabalin ko asarkan. Di mo kaya agtuloy iti kolehyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngam sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlao na yan. No ituloy ko pa iti kolehiyo, manong. Napanunot ko. At magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itidyulaangan iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod, iti sabali pa'y apagadalak. Densyo, manong kayo kadi amin apagad-adalan ni Sir Romeo? Balay, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami at taga dito'y lugar tayo. Diyak amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Pudno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon. Wenno kwarta da ti urayan da. Mangted damot iti tulong Tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Wan nga rod manang. Tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man day jay akabsat ko. Apay ayat ikabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwarta ka? Romeo. Itultulong ko kadagiti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano ibelang na, Mariel.
Isumitla ti turong dayta, mama. Ngamin, sayang ti kwarta na. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang. Day tamang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao. Sana parikot dayta kanyak. Tati panangited, mayarig matla iti panagmula. Anya? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sabagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasayaan mat. Tano mabindisyonan kat agbungan to. Oh, di ado, ti maapit mo. Anya? Bumatang kayo iti prutas, sir. At abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadagiti ubing. Ay, una, sir. Sige, agpili kayo laeng, tay kilaw. Ni, apay ngay. Nabasamet. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at dawiting sida paglinungak, ang amawan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat apostila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa'y iti mano atawan. Sabagay. Ala. Siya kung timang ted, iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo a waiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda inted ni Sir Romeo apang bubongyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramiden ti barangay tayo? Ay ket, siya kun akan ti mangala. Kukwakon ti inted ni sir. Talaga analaing amang ted ni Sir Romeo. Nang runa no ammo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadagiti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasan kaw. Ay, talaga nga rod ama nagtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusen? Nagidonate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Ket, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong, anya tinaknakan mon, takasta kamatkan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da. At dayta ka manan ako, nak, Mariel. Bye-bye, anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti di yun nagkinawatan. Diya ka mo man iti dayto ya, Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa'y tang sapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ta ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo? Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di tabalay da Sir Romeo. Mapanyo lakuan iti prutas? Ay, saan? Ited ko alibri dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwarta na, tagpenpensyon, Tata Elias. Isuda ko makit di at imangtad kada kayo.
taadot kwartada. Ay, amo mi dayta. Hanggang kayat milaang tagsubad kuma iti kinasaya at nakadatayaw. Taisaw, timay sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa, kasjemat adi ng asawa. Tapno adda kumamat timako na pamilya na. Saan nga agmay-may salaang iti balay na? Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adi ta nagkita, Tata Elias. Uwan nga raw, sir. Nabayag basit adi ta nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Uwan. Prutas dagito para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma prutas. Intid dagite karubak. Takayat da amang tagkada kayaw, sir. Kasta ka di. Katagyaman ak nga rod Tani, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Huwan nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayaw. Huwan nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayanda nga, idagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel. Ayabam ida taisuda titangdanam ang mga sikasukan ka. Sana nasakit tinakam ko, no didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko, ti agsingir kadagitin tultulong ko. Daytaket nga rod, no kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga ala iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel. So ano mapan kanto manen agpa-therapy, jayton may nga anak ko timang kadwakan ka, manong. Ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasaya at mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kahit baban iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakitkita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagen no kasano kayo matan. Iso nga idinaamuak nga adan-an na inyo. Imayak adagos ditoy, idinakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumuan mi at tulungan da ka iti panagpaagas yo. Ay na, aggastos kayo pailaeng. Awan anyaman na, sir. No saan agapo kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti, Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko, yalaan kayo iti private doktor yo. Tapno adamang tamin kada kayo. Saanen, kababain matunayen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Tada ito'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam. May nga Amerikana ti asawak, sir. Kat adamot tan talungan nak mi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya man, Densyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Apan kami di tabalay da sa Romeo. Kaya't da kanu matapasyaren ken makasarsarita.
Nagswerte moten ni Sir Romeo. Talaga nga adu ti mapan mangpasyar kan kuana. Agsisinublat ti mapan di tabalay na. Talaga kasta balasang kau. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana. Agpapan kanyak. Isu nga idin na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anak kaad, adu ti makan. Kastamutan iti prutas. Ken, adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jak pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imayak. Tasyak ti may sa mga sikasukan ka. Jak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanyak. Mariel, di mo't busy ka di balayo. Sana bale. Tadamat ang pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong. Pudno ana imbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sobra pa itit itada at tulong ita. Malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to. Ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti agururay tayo laang iti awaten tayo amaitan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan manong, isong agpaimbag ka, ha? May mimbagan akong iti sakit ko. Mayatayan ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, tainik kanak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan nga rod no kasta manong. Kat pakawanan na ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangakan ka iti kalabas. Idi pa'y lang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak manong. Ita, sursuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong, saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangpangrunam, kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas tupapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Filipos Kapitulo 3, versikulo 13. Kinapudno na kakabsat, jak ibaga anaragpat kon daytoy. Arami dakit diti may sabanag. Lipatak amin anapalabas, ket ipakat ko ti amin akabaulak, amang gunod iti masangwanan. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. COVID, ti patay ti asawa, nanay. Anya, Iso ang maitabon adagos ti asawa. no kasta, awan ti lamay. Awanin nanang, saan ang malamayan ti asawa. Ay,
Awan ti mabalin tayo no kasta anak ko. Awanan ti asawa. Kasano kami pa yan kadagiti anak mi. Ala, husto na anak ko. Mailuyo sakan ka no kasta. Naitabon ti asawam adi man la nalamayan, Janice. Oy nga rod, nanang. Kasano? Nagado ti matmatay iti COVID. Anya daytoy ang mapaspasamak. Ubiing, lakay, baro, matmatay. Nanang. Kasanoon, saan tayo ang makapagtrabaho para iti pagbiag tayo no kastoy? Di kayag, nanag. No sumaya ato ti tiyempo. Agabrudak, nanang. Anya? Wan. Kasta ti planok. Kamaudyanan na. Agsubsublin iti normal ti sasaadan tayo, tatang. Katagyaman tayo Tanalasatan tayo ti COVID, anak ko. Iso nga agabrudak, tatang. Anya? Mapanak manggad ija Israel. Di kay agdanag. Tadwa kami to iti kasinsin ko nga agpaay iti may sa abalay sa jay. Kasta ka day. Ay kat nasayat tasaan ka ngagmay-may sa ijay. Wen, tatang. Ano sa inyo kumakaninanang dagiti anak ko? Awan parikot iti day ta anak ko. Tinasken ket adda panggedam. Wen, tatang. Di kay agdanag. Kanayon to nga agipaw itak iti kwarta. Ay na, nasaya at nakaumay kamatlangan dito Israel. Wan insan, kat maragsakan ak iti tulong mo kanya. Agsapsapul ngamin dagiti amok iti may sapay akadwak ditoy. Kat sikat tinalagip ko nga ayaban. Agyaman nak insan, kasapulak at talaga ti panggadan. Kan may sa, kayat ko, amamok ti agbalin akad kadwak ditoy. Agpadata insan, maragsakan ak tasikat ti kadwak. Ay nalayusen ti bas si tatalon tayaw. Ay, agraman ti balay tayo. Inyano din ti layos na. Ibagam iti anak mo, tamang ipawit iti pagparamid tayo iti balay. Kan pagpunan tamang rugi manahin bakay. Sige lakay, awagak to ti anak ta. Taisulaan tinamnam ata. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ti trabaho yun dita? Nasaya at mat. Naimbag man tay mawag kayo. Kumusta kayon? Ay na anak ko, awanan ti balay tayo. Inyanot ti danom. Nagpigsa ti bagyo dito'y lugar tayo ita. Anya? Kumusta dagiti ubing? Nasaya at damat. Tanakipagyan kami iti balay damat yung angkel yaw. Sige, di kay agdanag nanang. Agipawitak iti kwarta. Agyaman akanak ko. Kano adda kwarta mga umanay apagpaaramid iti balay tayo. Ipahuit mo kuman. Sige, nanang. Ipamuspusak dayta. Katagan-anad kayo kuma. Oh, dayta. Dandanin malpas ti balayaw, Tata Marcos. Balay ti anak mi ani Janice daytoy, Elvez. Anya? Kwarta na tinaaramat iti daytoy abalay. Ket balayo amin tata. Ket wanin tawanin nga raw ti balay may. Umalis kami dito iti mabiait. Kaano ka di nga gawid ni Janice, Tata? Agawid to intunadan na urnong na akwarta. Ay, kulak no agawid iti mabiit. Day baga kuma, paayusan na daytoy balay na iti arak ken pulutan. Madanon to dayta, Elvis Barok. No makaawid, ket ibagam dayta. Nang runa ta si kamot ti karpintero dito'y balay na. Oh, Jesus! Anya day jay! Diyos ko, nagado dagiti umap apoy arakets nga agturong ditoy. Ay, Diyos ko! Kasano na ito yan? Natay ti amo
mo ta, insan. Saan laday ta? Nadadaal pa iti balayda. Kalpasan ti tabon. Agawid tamad ta ni Diyay Pilipinas. Wan, agawid talaangan, ngam ti ipustata ti biyag ta ditoy. Husto ka, insan. Aggugubat da ditoy. Isong agsublitan to, inton mayat manan. Diyak kayatan ti agsubli ditoy, nakabutbutang. Ikararag ta, asapay la kumat. Tanasaya at ti panagdalya sa tanga agawid. Elvis, Wan nana, siyak. Nadamag po asimang patgayaman ni Janice. wen, nagawidon baro. Tadilikadon ti sasaadin da ija Israel. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni Janice no mabalin, nana. Ugali ti may saabaro, nana. Ay isaan ang mabalin baro. Nga may nagado ti parikot mi ita. Ha? COVID, ginginod, kas kadalayos. Iso apang nga asim, ta saan kumapay aday tati umay mo ireng-reng-reng. Pasensya ka lakuman kaninanang ko, Elvis. Awan kanyak day jayan. Man nakaawat akmat. Agyaman ak no kasta. Awan anyaman na. Wan gayam. Si kakano tinagkarpentero iti pinaaramid ko abalay. Magustuhak. Napintas ti panakaaramid na. Agyaman ak no magustuhan, Janice. Naimbaglaki din tamom ti agkarpentero. Amok mat basit. Manungay ti bayadak kan ka. Mano ti balance ko. Gumatang kala iti arakan pulutan. Ayos kanya kaun. Anya? Wano saan? Pabindisyonam lang ti balay mo. Tagparti ka iti baboy. Ta umayak makipangan. Si kamutan ti umas asidagkin ni Elvis, Janice. Nanang. Inton kwan, pagarupon na akursunadam. Anya? Amok, iso adi na pinabayadan kan ka ti balance mo, tada pa naggusto na kan ka. Ha? Tikit di pagimbagan tayo ti asikaswam, no kasano ka manen ang makabirok iti pagkwartaan ita. Nang runa kat dumakdakelan dagiti apo ko. Wa, nanang, amok day ta. Nasayaat, saan kat aday tamakin inaram kin ni Elvis ti mapan mo sang sangwan. Iti kastoy akin narigat tibyak. Agyaman nak iti intad mo nga arakan pulutan ko, Janice. Sige laang, wan gayam. Nakasarita ko ni Padre Martin. Agpa-blessing ka ni ti balay mo? Kasta nga rod, iso ay yawis ko kada kayo, ngayon ton umay alawas ang maangay ti amin. Sige, umayak to umatindar. Kaya tagyaman na kiti awis mo, Mabalin ka dimot adida ka awisan? Kat sika ti karpentero. Ay, kat pa kay dayawak day ta. Nang runan, ibagam to, asyak ti ng karpintero iti balay mo. Tatang! Ay, maurura man ti balay! Kat nilanag mo, ayan na! At dapay lang ni nanang iti unag! Anya! Ay, kasanuak pa ya sumrek nga, Kat dakilin di apoy na, Ay, naimbag laing ngayon, tada da ito'y kalapaw ni Elvis, Janice. Wan nga rot. Nakaladla di ingit, tata. Anak ko. Naulpit tigasat kanya. Uston ti pa nagsangit mo. Pangaasim, anak. Di maputi balay, ana ipundar. Agraman kwarta ka na bati. Kang runaan ti amin. Ni nanang. Una yan ti gastoy. Awan maaramidan tayo, anak ko. No day ti kumararag iti apo. Anyan, nakaladladingit. Domingo ita, Janice. Rubuata mo dagiti ubeng. Taintay makimisa. Agur-uray kada tayo ni Padre Martin. Masadotak. Anya pa'y latiganas ko ang makimisa ita. Nung kastoy matlaang ti sasaaden tayo iti panagbiag. Pangaasim, Janice.
Di kagpailuyos iti marikriknam. Awan tumot la ti Serbina day ta kanyak tatang. Anya, ay saan kakadimot nga kasta Kasyan nakmat akin dagiti anak mo. Makulkulaapan ka din ti panunot mo. Madandanagan na kiti anak ko, padre. Tata, Kasla mapukpukawan iti namnama. Gapo iti napaspasama kiti biyagmay. Insaka mo no anya ti aramidag, padre. Saan kuma arumbang apa-apektaran kadag iti mapaspasamak iti aglawlaw tayo. Taidi pay, asinauda ti idadatang dagita apagtang. Padre. Tinasayaat. Kumuyog akto kada kayo iti panagawid yo. Kalpasan ti misa tayo. Tapno makasaritak ti anak yo. Ay na, agyaman unay, padre. Padre, nakaladladingit unay dagiti nagsasaro no aparikot adimteng kanyak. Asagsagabakak ita. Anya? Saan kumot ataktakawon ti ipakpakan ko kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Aramidak mo tinasayaan, padre. Di ko mapagsindaawan. Tinasaam apan nakasuot. Asagsagabaan nyo ita, kabsat. Padre. Katawan sa bali apagkamangan tayo. No ti Diyos laeng. Taisulaeng ti makatulong kada tayo, kabsat. nangit ko amin nga imbagan ni Padre Martin. Ket ti makunak, awan dakes na, nusurutem ti balakad na kan ka, Janice. Elvis. Naghasat ka, tapadi pa iti umay mang balakad kan ka. Oh. Pudno ti kunana, nga awan sa bali apagkamangan tayo, no di ti Diyos laeng. Maragsakan nak, tay may kayo matlaang nakimisa ita, kabsat Janice. Kat kumusta kan? Nasaya at mat, padre. Manipod ita, makimisa akmatan. Wen, nasaya ti kasta, kabsat. Di mo itulok, nga iturayan na kadag iti parikot yu iti biyag. No dikat, da kayo kuma, timang ituray. Agyaman ak iti concern nyo nga inpaiyo kada kami, padre. Awanan yaman na kabsat. Tapagrebangan tayo matdayta, kas agkakabsat iti imatang ti Diyos. Padre, jak ilibag. Malading itanak. Gapo iti napaspasamak, iti kalakas. Kabsat, bayamon dagita napalabas. Tanapalabasen. Padre, Aramidem kitdi dagiti nasaya at abambanag. Lipatem amin ang napalabas. Kat ipakat mo ti amin akabaalam. Tapno magunud mo ti nasayaat, nga agururay, iti masangwanan. Ay ayatan ka, Janice. Lusong batan na. Aramidak to amin napakaragsakam. Elvis. Pangasim ko ma. Tadi mo kunain, agung gundawayak ti kadayo ditoy. Idi pa'y lang nga gayatakan ka. Elvis. Panunutag anaimbag dayta, anaibagam. Si dadahanak nga aguray iti sungbat mo kanyak, Janice. Anya ka diti kayat asawa inti kinadeket yu adwa. Adda nagkinaawatan mi ka ni Elvis, tatang. Agbagay kami kadi? Ay ket agbagay kayo Apay kit din asaan ngay. Agyaman nagtatang. Agyaman tata. No kayat yo, agkalaysa kamin kini Janice. Ay launay Elvis. Maragsakanak. Tadantun katakunay na iti anak ko. Lipaten tayon tinapalabas. Kat mga barwanan tayo matan. Ado ti panubok as sumangbay iti biyag tayo, ngam awan sa bali a pagkamangan tayo, no di ti Diyos laang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag.
Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.